YPA le KKL bang on Chial hi lungsimu lian kasa atupu ahoy hi kachia ki pawai kasa appreciation ka bola Timothy le colleague te tunga ki pa thoge na one branch tom tel le hoi takina corporation na piau chi ki the ki pawai kasa hi policy hi mi ken khat te unit ikichia branch kichio ma hoi bana so headquarters ikichia e chena I pai diu dewa systematic takina protocol izuya I pai diu de ha poi mo hi itunga mi te thungai the bang le poi mo a wana invite te khasia na bang le ngai khiak saka poi mo zelai uchi dung zuina iki organize dan te ke chiangina hoi kasa lungkim wai kasa ya spirit HYA non maintain leo chin chi kau tu hi kon dei saka wana ko YPA na KKL lamin leng thi taw soina pan kol taw zel dingwa isung ahini on omuna leng eiteng bet tu khata ding khoma koyam haksan nei boina bol om leng ding khoma a hoi lam pe uma de vai hom khom zel dina ke saleng chinta kena Chial na kon bolai Service continue 5-3. Service continue 6-3. Continue 7-3. Service continue 2-1. Service continue 3-1. Service continue 11-7. Service change. Service continue. Warning ball 15. 19-15. HYA joint headquarters Dubai Ina winter sports meet ni Tagasaina exhibition match adingin YPA le KKL Chialwa tuina YPA le KKL in exhibition match ni luhu etno mama ni pia en tamma ma Toki mo te hile YPA le KKL ki pana local level state level international level tanpa ki mol ban nge hi wa committee member nge hi ku la ta